Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agini ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agini ad nexdem ddulma n sselq. Hata, imi nniɣ-awen iffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-tebɛem, ad d-twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Et voilà, dagini, di tazwara, ṭṭfeɣ sselq-nni, ssardeɣ-t akk bien, ad t-rreɣ daxel n tmeqlit neɣ daxel n tkassunt anda wen-ihwa rret-t, ur s-ttagat ara aman, hata, hata. Ur s-rriɣ aman, ur s-rriɣ. C'est juste, sneqset-as i lgaz, ad d-ibru waman-nni, ni lmelḥ-nni, ad yeww akkenni weḥd-s. Dagini diɣen takit, ad rreɣ aman, ad d-srekmeɣ snat tɣenǧawin n rruz. Et voilà, walit dagini, ad ǧǧeɣ alamma yeswa yakk aman-nni. Walam tura amek i d-yebra weḥd-s i waman, ad t-ǧǧeɣ alamma yeswa-ten irkelli. Voilà, dagini, nekkini sɛiɣ ṭṭajin-agini, kul yiwen ad t-yesseww anda yebɣa. Dagi ṭṭfeɣ ciṭ n la margarine neɣ ciṭ n ssmen, rniɣ-as ciṭ iṭuḥ n zzit. Voilà, ad s-xedmeɣ akkagi, ṭṭfeɣ la cuisse, ur ken-ɛniɣ gezmeɣ-tt akkagi en deux. Ad teww akka, neɣ ciṭ n weksum, win yesɛan aksum, kif kif. Et voilà, dagini ad t-rreɣ ad yeqlu. Ceɛleɣ-as i lgaz, ad s-xedmeɣ ifer n rrend, ad s-xedmeɣ ticcert, hata, dagi ticcert-agi, ciṭ-agi, ad t-id-ǧǧeɣ i la farce. Dagini, acu sɛiɣ nniḍen? Sɛiɣ ciṭ n lkemmun, ifelfel aberkan, ṭumaṭic tbewwaṭ, ur sɛiɣ ara nekkini ifelfel-nni azeggaɣ, ur sɛiɣ ara, yekfa-yi, win yesɛan ad s-t-ixdem. Voilà, ad yeqlu yakk bien akkagi. Et voilà, yeqla bien. Dagini ad s-xedmeɣ iɛeqqayen n lḥemmeẓ. Kkseɣ-ten-id deg congélateur, bien sûr. Sselxaseɣ-ten. Voilà. Dagi directement, ḥadret ṭṭajin-agi, chaque fois qqareɣ-awen aman iḥman, aman iḥman. D'accord? Dagi nettu ur s-nerra ara lemleḥ. Yeffeɣ akk uqerruy-iw lemleḥ-nni, ha? I sselq-nni ur s-rriɣ ara lemleḥ, ha? Balakut. Voilà. Hata. Voilà, kan akka ad t-merqeɣ. Voilà, ḥadret, nɛawen ad t-nmerqet s waman iḥman. Hata. D'ailleurs, s-ttesmiraɣ akka s uɣenǧar, s-ttɛemmireɣ. Ttagadeɣ. Hata, voilà. Voilà, dagini ad s-rreɣ lɣum, teẓram, c'est juste ad d-ibdu kan, atan ad d-ibdu ad d-ittazgag, mi d-ibda yettazgag, sneqset-as mliḥ. Sneqset-as, neɣ mulac, awen-icaḍ, wagi d défaut n ṭṭajinat-agi, ilaq ad sen-tesneqseḍ, ad ittewwa s leɛqel, s leɛqel, mi ara wen-iniɣ am tkukuṭ i iga, mi ara s-terreḍ lɣum-agi, am tkukuṭ i iga, hata ad s-tesneqseḍ, bac akken deg-s ur yettess ara aman-nni, la sauce-nni, deg-s ad d-yeww ilha. Voilà, dagini ad d-uɣaleɣ ɣer sselq-nni, yewwa, mi ara yeww, mi ara yeww, xas akken yeswa yakk aman, rret-t daxel n tseksut, neɣ ẓẓmet-t akk akkagi, ad, ccɣel ad s-tekksem akk aman-nni i yesɛa. Hata, voilà. Ilaq ad yili yekkaw, ha. Walit amek as-tekkayeɣ ucuc ur d-ittak. Voilà, ẓẓmeɣ-t, rriɣ-t daxel n tseksut. Dagini ad ṭṭfeɣ rruz-nni, xedmeɣ akkenni. Dagini win yesɛan lwacul yezmer ad s-ixdem aṭas n rruz. Nekkini ad s-xedmeɣ, ad s-ḥawleɣ rruz. Parce que bac akkenni ad yefti. Voilà. Et voilà, dagini acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ la viande hachée. La viande hachée neɣ le blanc de poulet, yal yiwen ad ixdem ayen yesɛa. Hata, ciṭiṭuḥ kan, hata walit-iyi-d acu d-ddmeɣ nekkini, hata takemmict kan, c'est juste kan af lbenna kan. Et voilà, ad s-rreɣ ticcert-nni wen-nniɣ zgelli, kkseɣ-tt akkenni, kkseɣ ciṭuḥ n ticcert. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ, ciṭ ifelfel aberkan, ciṭ n lkemmun. Voilà, lkemmun. Voilà, ciṭ ifelfel aberkan. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ ar daxel, ad s-xedmeɣ tamellalt. Ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt, ad s-rẓeɣ ar daxel tamellalt. Et voilà, dagini, je mélange. Je mélange irkelli. Et voilà, xedmet-tent d timecṭaḥ kan. Hata, dagi, ad kemmleɣ akk akka. Ḥadret kan lemleḥ, parce que teẓram sselq iberru-d i lemleḥ. Hata, kul yiwen ad t-ixdem, wi yebɣan ad t-ixdem d timeqqranin, win yebɣan ad t-ixdem d timecṭaḥ. Hata, voilà, ihi ad tent-id-kemmleɣ akk akka, ad d-uɣaleɣ. Et voilà, walit dagini amek xedmeɣ-tent irkelli. Acu ara sent-xedmeɣ yakk diɣen takit, ad tent-sɛeddiɣ akk di lfarina kan, nni tamellalt, ولا هم يحزنون. Hata, di lfarina kan. Ẓram, après lfarina-yagini tettɛeqqid même la sauce-nni, ad d-brunt akk akkagini, tura twalim amek ara d-iffeɣ. Voilà, ad tent-id-kemmleɣ akk akka. Et voilà, walit amek i tent-id-xedmeɣ. Ad tent-nerr tura ar daxel n ṭṭajin-ihin. Et voilà, iwwa le poulet-nni, iwwa lḥemmeẓ-nni, kkseɣ-t-id, kkseɣ-ten-id, bac akken ur yettawin ara. Voilà. Ata, ad t-qeɛdeɣ akk akkagi. Ad tent-qeɛdeɣ yakk bien. Ilaq chaque fois ma txedmem, ḥadret, sɛeddit-as kan akkagi n way gar-asent, voilà, bac akken ad lḥunt. Ḥadret, way gar-asent kan ad txedmem kan bac akken ur xeddment ara, ur tefsaxent ara, ha. Ad qqiment kan akkenni. Et voilà, atan qeɛdeɣ-tent akk, sembawleɣ-tent akk akkagi n way gar-asent bac akken ur ttenṭaḍent ara. Ad tent-ǧǧeɣ ad wwent s leɛqel-nsent. C'est juste atan yebda yetterkam-d akkagi. Ad sneqseɣ i lgaz deg-s, ad d-uzur la sauce-agi, deg-s ad wwent, yerna acu ara yewwen, ad teww kan tmellalt-nni i sent-rriɣ daxel, d ayagi ur yesɛi acemmek. Ihi, ad t-ǧǧeɣ ad yeww, ad d-nuɣal. Et voilà, walit mi d-yewwa amek i d-yeffeɣ, ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid, lbenna neɣ ayen nniḍen, ẓram fiḥel ma nniɣ-awen-id. Walit amek i d-yeffeɣ. D abeddel, voilà. Surtout wid ur nḥemmel ara sselq. Awen-d-ɛemreɣ ad twalim amek. Et voilà, walit, ɛemreɣ-awen-t-id, mi ara wen-iniɣ d ttawḥid, d ttawḥid i d-iffeɣ, ama yack-it. Aha. Walam amek i d-iffeɣ? Ihi, ssarameɣ teɛǧeb-awen la recette i wen-d-wwiɣ ass-agi-ni. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna. Tanemmirt-nwen mi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-agi. Tanemmirt-nwen s tussda. Di lehna-nwen.